Flokksráð Sjálfstæðisflokks og miðstjórn Framsóknar verða kölluð saman til fundar eftir helgi. 600 mann sitja í stjórnunum tveimur en þær fjalla ríkisstjórnarsamstarf flokkana tveggja. Formennirnir hafa í dag fjalla skiptingu ráðuneyta og verkefna. Æðstu stjórnir flokkana tveggja sem nú hafa átt í stjórnarmyndunar viðræðum í 12 daga verða boðaðar og fund eftir helgi. Þetta eru annars vegar flokksráð Sjálfstæðisflokksinn sem ísitja 400 manns og miðstjórn Framsóknarflokksins þar sem 170 manns eiga sæti auk allra fyrirverandi ráðherra og þingmanna flokksins. Og miðstjórn Framsóknarflokksins þar sem 170 manns eiga sæti auk allra fyrirverandi ráðherra og þingmanna flokksins. Hjartað lamað og vitið skert, síðleis en aðra hvað get ég gert? Ég stend á krossgötu, miðdepill alls, heimurinn kringum mig að ríða til falls. Guð blessi Ísland.